Kardom, Karbi Anglong arat do-an aphan sitame, pini puthot apor along thesi neli nangtum angno klangthulo. Si pini neli nanglitum pen kachethan nam raprapji abang ke lalo je, so-arlo atum ajakong la police atum jongsi nep ingnanglo pulo tangte halaso ahut ajakong kopima, lapen ke so-arlo atum kaprek kaprek ahin sitame, ajakong kopipima labangso alam si chethan ponji. Neli details si dam erun elo athe video dingpi lasi brief la pathihek pen kenangsot kenangsot ansi neli paklang pon chotji. Lalo je, lasi aphrangsi neli apoint nami ke angbong pen chengplu ta sonpo, right to arrest along si neli pupo, ilitum aphan nangnep ponlo, hem kangsam nangponlo pulo tangte kopipi si a-rights ma, so-arlo atum aphan pipi si ajakong do ma lalo. Si aphrang aphrang itum chelang namlo pulo tangte, Karbi atum ke, police jongsi vanglo pulo tangte kekat beplung, beplung titi. Police jongsi vanglo pulote kaphere beplunglo, aron ta chinilo, ya ta chinilo. Lapusi non sitame ilitum Karbi to ilo charli ilitum si ke-ong lang. Apotsi ilitum abang kachethan abang kenangsot, lapen awareness abang kachepi kenangsot lalo. Lasi right to arrest pu along abang ke lalo je kechengsi ke, aphrangsi nangliphan jongsi, kopine kechokche akelet dokok pen ajok, nangliphan jongsi hem nangkenepji aphan vanglo, hem kangsam nangponji aphan vanglo, police atum vanglo pulo tangte, halabangso apor ahut nangli kopipi klemji ajakong do. Lahenlo je nanglitum along so-arlo atum along ajakong abang ke lahenlo je, nanglitum aphan ajo, lapen ke arni vangve aphrang, lapen arni vangve aphrang, lapen arni chidet aphi lo pulo tangte, nanglitum aphan ke nangnep ponji ajakong avelo police atum. Nanglitum, so-arlo atum aphan ke nepji pulo tangte anerlo si police atum sitame ponlong chotji. Pen ke ajo jongsi vanglo pulo tangte lake alanglitum aphan aron avelo, alanglitum ke illegal pensi kevanglo. Lasi nanglitum chechini non lapen ning chibi ik tha. So-arlo atum aphan abang ke adap arni vangve aphrang, lapen ilitum aphan ke nangnep pon longlelo. Mane amutpi alam abang ke lalo je so-arlo atum aphan ke ajo abang ke nep pon longlelo. Lapen ke jong, ahut pen ahut exceptional case di lason dokok titi, mane ajo sitame nep nangkok titi ahut do. Hala puson ahut jongsi dokoklo pulo tangte nangliphan nangkenep ahut, ma ilitum aphan nangkenep ahut, alanglitum, so-arlo a-constable mate a-police chevan nangkokpo. Kali pulo tangte nanglitum aphan sopinso atum ke nangnep longle. Lapen ke nanglitum aphan nangkenep pon ahut kopi athe pensi nangkenep pon ma, kopi alam pen ma, la sitame nanglitum kachechiniji ajakong do. Nanglitum aphan lake right to information pu dokok apotsi nanglitum charjume kopi athe pensi nangkeneplo. Labangso alam abang ke. Lapen nangli jongsi, criminal kali pulo tangte, murder case kali pulo tangte nangliphan ke nangri along handcuff nangkok pon dong pen nangkeponji ke aron ave. Lasonlo pulo tangte lake nanglitum ako puthot nanglitum sitame case pithu unlo. Lasi ilitum aphan mane aphan jongsi ari along kok pon dong handcuff mari pon chek, criminal kali aphan jongsi kepon dolo pulo tangte lake ilitum dak pudun me. Lake so-arlo det pu aphan kalo, so-arlo pinso, sopinso atum aphan sitame labang ke nep pon longlelo lapuson ke. Jongsi criminal kali pulo tangte, komane criminal to, murderer to, halatum aphan abang ke lake kok pon her, ingnang pon her si ponpo. Sitame asap aso alam pensi nangliphan nangkepon pulo tangte labang ke nangliphan handcuff pen ke nangpon longle. Nangliphan nangkenep ahut, nangli criminal kalipin pensi nangliphan nangkok ingnang pon het, handcuff nangmari pon het si nangpon pulo tangte, nangli adung kedo atum aphan, halatum abang, adung kedo atum abang, alanglitum abang video abang en unsi kemeji. Athe pi apot ma pulo tangte, dak nangliphan nangkok ingnang pon het, nangtur nangsak pen nangpon setame, mo aphi nanglitum, kopine alam kapaklang ahut abang ke court along ke alanglitum ke nelitum keklem longle pusi alanglitum puji. Laso apotsi nangliphan aron re pen jongsi nangnep pon pulo tangte video abang kasemar kenangsot. Laso pulo tangte hala video abang dokokpo, mo nangli court along setame labangso video abang nangli paklang longpo proof. Athe court along ke nanglitum aphan ke proof si nanghangji, akaprek ke nanghang he, elam pen ili kachethan pu, lake lason lason pu ke elam pen ke court along ke kitia ta nangdengde. Lapen puthot isi akenangsot nai dothulang, labang ke lahenlo je nangliphan ke, nangponlo pulo tangte, nangnep ponlo pulo tangte, ghonta 24, ghonta 24, 24 hours la-an chot je nangliphan ke custody arlo nangkebi un ke. Lapen abisi ke nangliphan nangkebiji alanglitum ajakong ave. Lasi penang an atum chetheklonglo je, areng sui su non, ajat ajat not nangtheng inar bu isami alanglitum ke la 24 hours angbong si dolo alanglitum along itum aphan custody nangbi unji ke. Labang ke ilitum aphan kechini abang kenangsot. Lalo, labang ke ilitum aphan nangke-arrest ahinlo, lapen dothulang asap aso penang an sitame dolang legal aid tangho lahai sitame la neli hapan abang ke mo arni kaprek si chethan namthupo athe video ding rei non puthot apoint namthulo nang. Labang ke so-arlo atum aphan akesung dodo, penang an atum kapasung dodo. Lasi laso apor ahut nanglitum kopuson si case pipo ma, lapen kopuson si nanglitum complaint pipo ma pulo tangte, ilitum chini pon lonang. Aphrangsi ke ilitum chethan ponlonang, right to file virtual complaint. Lasi nanglitum along ajakong dolo labang ke, lake right to file virtual complaint. Lake kopiloma pulo tangte, nanglitum aphan athe kether kehap dokok athek, nanglitum case piri, case pichit te ne nanglitum aphan nangpasung piji, nangpran armut detji, mate nanghong bar tha, nangpaphoseji pu lapuson akether kehap ta dodo so-arlo atum aphan. Lasi lapuson akether kehap lo pulo tangte nangli kedam aphan kasiksak dokokpo. Apotsi nang kopusonsi nangli la complaint pipo ma pulo tangte lake nangli lapu Gmail pen sitame chok, nangli ajat pen sitame chok, nangli labang ke complaint pi-unlo. Nangli email along pen sitame tok-et ra, mate nangli kedo pen sitame tok-et ra, nangli post detlo pulo tangte labangso post pen sitame alanglitum action enpo lalo. Laphan ke ilitum pupo right to file virtual complaint pulo. Lapen puthot abang ke ilitum langdamlonang, right against being stalked. Lalo puthot abang, puthot apoint abang ke. Lasi right against being stalked. Aphrangsi meaning abang chinidamlonang, right against being stalked pu dei. Lasi ilitum so-arlo atum aphan itum thekdunlong. Penang an an atum aphan, penang an gunda atum hungdunbom titi hedi. Lapen penang atum aning kedok kachekrongpo hungdunbom titi kether kehap pen. Kaike sitame phone pen punon, WhatsApp pen punon, call pen punon, Facebook along punon, nahok non lapen tovar dampri dampro punon, hungdunbom ban titi do. Lasi lapuson pulo tangte so-arlo atum abang ke itum kachepajokji ke konat pen lo ma tangte right against being stalked pu. Lasi labangso right do, athe laso anghung bon ban lo pulo tangte nanglitum labang ke police complaint pi-unlo. Nanglitum police along dam pen chethan dam-unlo je, amuka lason lason amonit neliphan kaike sitame nanghungbom, ma Facebook along sitame kaike sitame son nephan meme henono angton kaike sitame lapen nang text lot, nang chuchut lot pusitame hedi, itum labangso abang ke itum dam pen complaint pidam-unlo lapen halaso ateng pensi alanglitum direct police atum abang action enponpo, warning piponpo lapen nepponpo lalo je, ilitum labang ke la-an le chethan pon thuchot nang, ako puthot abang ke lahenlo je. Penan kedotang atum sitame dei, domestic violence abang phopik hangyang. Lasi penan kedotang atum sitame hem along dei ason ason akesung pen, son la nipi ahupo atum kapasung sitame dodo. Kachenek kaholo pen, kangchek pen, lapuson lo pulo tangte ilitum la sitame ilitum complaint pi-unlo. Domestic Violence Act 2005 along ateng pen pulo tangte ilitum lapen itum la case pi abang ke pidam-unlo, ma complaint pidam-unlo je, ne hem atum ke lason lason, lapuson pen ajok neliphan nangchenekpik, kachenek kaholo jongsi dolo pulo tangte Domestic Violence Act 2005 along ketok ateng pen ilitum labang ke police along dam pen ilitum complaint abang ke pidam-unlo. Lapen dothulang right to abortion, right to marriage, tangho lahai abang ke itum chethan dam-un nanglo. Neli thek pen chethan dam pusi pathi hek hek pen athe video dingre, video dingre lo pulo tangte nangtum sitame lang un-edetpo, skip lappo. Lalo lasi pathi hek pen le chethan dam thulonang. Next abang ke right against sexual harassment. Si right against sexual harassment pulo tangte dak angton dolaplo, kacholangrem aphan kabor-i tho, ma mane abang ke dress pe kachingthang pen ajok, ma mane abang abang a-figure pen ajok, lapuson keputot, ma mane abang ke company along choklem dunlo, amatsi a-boss abang pulo, de a-sir abang, neli nangphan salary la nangpabatpo, nangli nelong nangdodun tha tho lahai. Lahai jongsi dolo pulo tangte nanglitum matha chepasungri lake, nanglitum dam pen, police station dam pen nanglitum sitame labang ke complaint pidam-unlo. Lahai ke nanglitum ning arlo chibihup nangnelo, direct dam pen nanglitum along jakong dolo lake nanglitum complaint pidam. Jongsi nangli, jongsi dam ahe pulo tangte, nanglitum complaint pithume hala mo pen neli thanponlo je, right to file virtual complaint pu. Labangso abang dolo apotsi nangtum hala right to file virtual complaint pen sitame nanglitum labang ke complaint abang ke pi-unlo. Nanglitum post pen sitame, ma nanglitum Gmail pen, email pen sitame. Lalo, lasi last kepajutsi lo, chethan dam-un nangnelo, labang ke kepajutsi lo. Right against unequal pay. Right against unequal pay. Labangso meaning abang ke lahenlo je, nanglitum choklem chodam ahin punon, ajat punon, penang an adim ke sopinso atum aphan pa-ong munak titi, so-arlo atum aphan pakomhek titi, hala abang. Dei, lasi itum langdamlo pulo tangte laso ahormu abang henlo, bisi ke follow le non amat ke keklem ponpe hedi. Itum theklong daily wages along pulo, daily wages pulo tangte hajira kangdat along. Ladak abang ke ilitum follow e, dei, penang an atum aphan, pinso atum aphan ke anam thepik, arloso atum aphan abang ke pajumhek titi. Setame itum langdamlo abang te company along haihai, ma akaprek kaprek adim along an abang ke official along an ke, laso abang ke non ke strictly follow lo. Dei, jongsi nangliphan jongsi nangli company along choklemdunlo ma along kaprek kopine adim along choklemdunlo. Sitame hala pinso abang keklem asonthotsi nangli sitame keklemlo, a-post ta isivetlo banghini ta pulo tangte halabangso ahut hala pinso aphan abang salary pa-ong munak, nangliphan abang nangpakomhek pulo tangte labang ke nangli chedan melo. Nangli labang ke dam pen police along complaint pidam melo. Je nelitum ke keklem sitame isivetlo, sitame salary abang ke halaphan abang pa-ongpik, neliphan abang nangpakomhek pulo tangte nanglitum labangso ajakong abang che-enpon melo je, right against unequal pay pu labangso ajakong pen ajok nanglitum complaint abang ke pidam unlo. Athe non abang ke right to equality pu alam dokok, kadokave sitame isipet pu alam dokok. Apotsi ilitum kethek ta isivet, lasi keklem ta isivetlo pulo tangte itum adormaha sitame isivet nangpo. Lasi neli chethan nangpading-o-elo, pini la-ansi chethanpon chotpo, kaphang-ok ta phang-ok su kali jo, lasi kardom.